Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты гранттӕ рамбулыны 2019 азы конкурсӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Сӕ сӕйраг нысан – граждайнаг ӕхсӕнады райрӕзт. Ацы аз уӕлахиздзауты хыгъдмӕ бахаудтысты 1644 ӕнӕкоммерцион организацийы нӕ бӕстӕйы 84 регионӕй. Ӕркасты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уыдон кӕрӕдзийы хсӕн адих кӕндзысты 3 миллиард ӕмӕ 300 милуан сомы. Конкурсы ӕдӕппӕтӕй архайдта 9011 проекты. Ӕркаст Цӕгат Ирыстонӕн дӕр пайдаджын рауад. Уӕлахиздзаутӕ систы авд ӕнӕкоммерцион организацийы. Ӕппӕты фылдӕр грант 5,5 милуанмӕ ввахс рамбылдта ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон студентон конкурс. Проектмӕ гӕсгӕ Цӕгат Кавказы фӕзындзӕн сӕрмагонд ресурсон центр. Уым цӕттӕ кӕндзысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты иуварсгӕнӕг бархионты. Студенттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕндзысты куыд теорийы, афтӕ практикӕйы хуызы дӕр. Дыккаг грант рамбылдта ӕнӕкоммерцион организаци «Социалон стратегитӕ», зӕгъгӕ, 3 милуанмӕ ввахс. Сӕ куыст баст у нӕ республикӕйы ӕнӕкоммерцион организациты разамонджытӕн, кусджытӕн, бархионтӕн ӕмӕ раззагдӕр архайджытӕн проекттыл архайыны рӕстӕг ахуырадон, методикон ӕмӕ информацион ӕххуыс бакӕнын. Гранты аккаг ма ссис Беслӕны мадӕлты комитет. Уый дӕр рамбылдта 3 милуанмӕ ввахс. Бахарс кӕндзысты Беслӕны теракты амӕттӕгты ном ссарынӕн. Уымӕй уӕлдай ма проектмӕ гӕсгӕ ӕмбырд кӕндзысты Беслӕны теракты тыххӕй информаци, араздзысты рухстауӕн мадзӕлттӕ. Зонадон клуб «Альбус» нӕ бӕстӕйы президенты грант рамбылдта дыккаг хатт. 2008 азы ӕркасты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ зонадон клубтӕ байгом кодтой Ӕрыдоны, Кировы, Мӕздӕджы ӕмӕ Горӕтгӕроны районты. Ацы аз сӕ грантты бӕрц у 2 милуанмӕ ввахс. Ног проекты фӕлгӕты Ӕрӕфы, Дыгуры, Рахизфарсы ӕмӕ Алагиры районты фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕндзысты зонадон-сфӕлдыстадон проекттӕ аразынмӕ. Уымӕй уӕлдай ма бакусдзысты рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ улӕфӕн рӕстӕгӕй раст спайда кӕныны мадзӕлттыл дӕр. Барадон центр «Право на защиту», зӕгъгӕ, рамбылдта 1 милуан ӕмӕ 164 000. Проектмӕ гӕсгӕ фӕлтӕрджын адвокаттӕ, юристтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ республикӕйы цӕрджытӕн юридикон ӕххуыс кӕндзысты лӕвар. Социалон ӕххуысы хӕрзаудӕн фонд «Успение», зӕгъгӕ, проект «Аланский скаут» рамбылдта 497 000. Йӕ фӕлгӕты ӕмбӕлгӕ хуызы йӕхи чи нӕ дары, уыцы сывӕллӕттимӕ ныхас кӕндзысты скаутинг кӕй хонынц, ахӕм хуызы. Ӕфсады службӕгӕнджыты ӕххуысы хӕрзаудӕн фонд «Статус», зӕгъгӕ, рамбылдта 500 000 соммӕ ввахс. Фӕнд кӕнынц «Слава России», зӕгъгӕ, сывӕллӕтты сфӕлдыстады ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс саразын. Проекты сӕйраг нысан – сывӕллӕттӕн сӕ райгуырӕн бӕстӕйы истори ӕмӕ хъӕбатыртимӕ базонгӕ кӕнын. Президенты фонды грантты раттыны статистикӕмӕ гӕсгӕ арӕхдӕр архайынц цӕрджыты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын ӕмӕ ӕнӕниз царды уагы пропагандӕ чи кӕны, уыцы хайӕдты.